komanso popititsa patsogolo demokrasi. Cholinga cha mkumanowu kunali kufotokozera chidwi chomwe mabomawa ali nacho pofuna kuthandizira mabungwe omwe amalimbikitsa chilungamo ndipo ndoyima paokha. Poyankhulapo wapampando wa bungwe la Human Rights Defenders Coalition, a Gift Trapens anavomerezana ndi maboma awiriwa ponena kuti dziko lino lakhala likutaya ndalama zochuluka kudzera ku katangale. Iwo anatinso boma la mgwirizano watonse likuyenera kumalizitsa ndondomeko zofuna kusintha kagwiridwe ntchito maofesa awiriwa kuti akhale oyima paokha. Pakadali pano boma likufunafuna yemwe angalowe m'malo mwa amatemba omwe nthawi yawo idatha ndipo adawasankha kuti akhale mlembi wamkulu wa unduna woona za malamulo ndi chilungamo. Unduna wa zamalimidwe wati chiwerengero cha manja amene agula fetereza otsika mtengo chafika pa 3.3 miliyoni. Mneneri ku undunawu a Gresham Lungu wati izi zikutanthauza kuti anthu oposa 400,000 sanagulebe feterezayu. Yohane Simon walemba ripoti limene wawerenga ndi Feston Malekezo. Alungu anati mmene misika ya fetereza imatsekedwa lachisanu makampani omwe akugulitsa fetereza mdziko muno anali atagulitsa matumba okwana 6.6 million. Chaka chino boma likupereka fetereza matumba awiri kwa alimi pafupifupi 4 million kusiyana ndi alimi 900,000 amene akhala kupindula ndi ndondomeko ya fetereza otsika mtengo zaka zambuyomu. Alungu anati pali chiyembekezo kuti ntchito yogulitsa fetereza ikhoza kutha masabata awiri akubwerawa popeza unduna wapeza njira zofulumizitsira ntchitoyi. Poyamba Alungu anati makampani omwe amagulitsa feterezayo amayenera kugulitsira mashopu awo omwe ali m'madera ambiri mdziko muno, koma ndondomekoyi yasinthidwa popeza madera ambiri ndovuta mayendedwe kamba kakuvuta kwa misewu. Alungu ati tsopano makampaniwa akhazikitsa misika yoyendayenda yomwe akugulitsira fetereza kwa alimi kuchoka m'magalimoto omwe akunyamula feterezayo. Yogulitsa fertilizer ndi mbewu zotsika mtengo ndithu kupitirira. Tikunena panopo ndiye kuti mmene matseka mashopu athu Friday tinala kuti ndiye kuti tafikira pafupifupi alimi 89 mwa alimi 100 aliwonse amene ndithu akuyimira alimi oposa 3.3 million. Kutanthauza kuti matumba fertilizer oposa 6.6 million ndi amene agulitsa ndithu pomafikira Friday. Kutanthauza kuti ndithu ndondomeko imeneyi pali panopo ikupita kumapeto ndithu fande kuti akhala ndi pafupi alimi 400,000 kuti timalize program imeneyi. Pakadali pano alimi ena adandaula kuti ndondomeko yoyendayendayi ikupangitsa kuti alimi azigwiritsa ntchito ndalama zambiri ngati transport yonyamulira fetereza wawo kupita m'madera awo. Alimi ena ati akumaononga ndalama pafupifupi 2,000 kwacha pa thumba lililonse kuti anyamulitse fetereza wawo kupita naye ku nyumba kwawo. Mmodzi wa alimiwa ndi Amina Lupeta amene amachoka m'mudzi wa Majombo mfumu yakulu Chowe ku Mangochi, yemwe ati kuchita kwa ndondomekoyi kupangitsa kuti alimi ambiri agule fetereza odula pofuna kuthamangitsa ndi nyengo ya mvula. Potereza talandira bwino koma chifukwa chakuti potereza anachedwa kuchaina amagula potereza okachi achilachila kale m'minda mwawo ena azichita kuva kutenga potereza kwasunga kuti chaka cha mawa asachilaso ndiye baba potereza atalandira bwino palibe kuti limene taliona. Lutepo wapempha boma kuti liyambe zokonzekera za ndondomeko za fetereza chaka chino mwansanga pofuna kuonesa kuti alimi ambiri azagule zipangizozi nthawi ya mvula isanayambe. Amalawi aonesa mtima wabwino omwe ali nawo pothandizana pa nkhani yokhudza COVID-19. Izi zaoneka anthu ena atayika chuma komanso mphamvu zawo pothandiza mzawo. Isaac Salima ali ndi zambiri mu ripoti ili. Nthenda ya COVID-19 yakhala ili mdziko muno pafupifupi chaka tsopano. Mmodzi ndi mmodzi nzika za dziko lino zikumwalira, mzipatala za dziko muno zinthu zikuoneka kuti sizili bwinonso. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera nthawi ndi nthawi akhala akupempha nzika za dziko lino kuti zilowererepo pothandiza pavutoli. Mu mzinda wa Lilongwe banja lina lachita zinthu zodabwitsa pamene lagulitsa galimoto lake kuti ndalamazi zithandize pavutoli. A David Kasenza amene ndi mwina kwa Davina Furniture adalengeza pa tsamba lawo la mchezo kuti akugulitsa galimoto lawo la Ford Ranger pa mtengo wa 10 miliyoni kwacha. Galimotoli akadaligulitsa pa mtengo wake akadapeza ndalama zochuluka kwambiri. Akasenza apereka ndalama yakwana 10 miliyoni kwacha
imene apeza atagulitsa galimotoyi ku gulu lina la anthu mosogozedwa ndi Stanley Onjezani Kenani limene likusakasaka ndalama zothandiza pa cholingachi. Akasenza ati aona kuti moyo uno kukhala ndi zinthu nkopanda pake kutera kuti chofunikira kwambiri ndi moyo. Chifukwa cha nthenda ya COVID ndaluza anthu achibale amene atisiya, ndaluza anthu amene ndimaziwa, ndaluza people who came at my office as my customers, as my clients. So mukuwaluza kwa anthu amene wachinali chinthu chene kuti chinandikhuza kuti ndikhoza kupanga kochani kuti mwina ndikhozanso kuseva kosomoyo ya anthu ena imene ikhoza kuluzidwa fa cha COVID. Mu mzinda wa Blantyre adera kulemeka pamodzi ndi banja lawo pokhuzidwa ndi mavuto amene ogwira ntchito pa chipatala cha Queen Elizabeth Central akukumana nawo, asonkhesanso ndalama ndipo akhala kupereka chakudya masana komanso madzulo kwa madotolo pa chipatalachi tsiku lililonse. So zambiri zimene zimachitika tinaona ndithu mene akugwira ntchito, and I had a chance to ask one of the health care workers kuti bwera kunoko kalekale koma sindinakone nimukudya, sindinakone nimukupita like for break kuti mukapume bwanji. Said kuti ifeyo tu sitikumadya, timakhala tilibe nthawi yoti tituluke panja tikaziyang'anire chakudya, komanso timakhala tilibe ndrama anyway. Tikakalika pesa ka ndrama, we just go out there kwa chips, but just plain chips. So it touched me, and titakambirana nda my husband, we said let's just buy lunch tsiku limodzi titangwagaira kwanthuwa. Starting from Thursday tinayamba kukasiya lunch komanso dinner for 140 frontliners at Queen Elizabeth Central Hospital. Pamene dziko lino lachita kakasi ndizodziwikiratu kuti kudzera mukugwirana manja nkhondoyi tikhoza kuyipambana. Ndipo pamene mabungwe akupitirira kupereka thandizo pa nkhondo yolimbana ndi COVID-19, bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA laperekanso zipangizo zolimbanirana ndi nthendayi ku nduna wa zaumoyo. MACRA yapereka zipangizo zothandizira anthu kupuma zokwana 100 komanso mpweya wa oxygen okwanira mu zipangizozo. Wapampando ku bungweli Stanley Kaula ndiye anapereka zipangizozi kwa mkulu wa chipatala cha Queens Stanley Mdolo. Zipatala zofuna chithandizo ndi zambiri, ndipo katundu amene tagula ndipo tikupereka panoyi siwoti agwira ntchito pa Queen Elizabeth Central Hospital poka iya. Pano tangokhala operekerapo, koma tili nchikhulupiriro kuti a hospital director Dr. Mdolo will aonetsetsa kuti chithandizo chimenechi chikupita madera onse amene angakwanire kuti apeze chithandizo chimenechi. So chithandizo ichi si choti chikupita ku Queen Elizabeth kokha. Ndipo mawu ake Mdolo ati zipangizozi zithandiza ntchito yolimbana ndi muliri wa COVID-19 osati pa chipatala cha Queens chokha komanso zipatala zina zing'onozing'ono. Asapange focus ma Central Hospital mokha koma taonenso anzathu akuma district kuti waja azikwanitsa kusamalira mapatient awo a COVID. Ndipo ngati mapatient iwa akufunika kupitisidwa chipatala chachikulu aziyenda nawo akulandira oxygen. Mulipoti lathu lapadera, Thomas Kachere akubweretsa poyera ndondomeko zabwino zobwezeretsa chilengedwe zimene anthu am'maboma achiradzulu ndi tcholo akutsatira. Zaka zambiri zapitazo mapiri ndi malo ena anali owirira ndi nkhalango. Kukhala ndi umoyo wabwino sikudya chakudya chabwino kokha, komanso umafunika kukhala ndi malo a mpweya wabwino. Mitengo imathandiza kuti anthu azipuma mpweya wabwino komanso imagwira nthaka. Aliyense amadziwa ubwino wa mitengo, tisachite kutambasula. Komatu malo ambiri omwe ankadziwika bwino chifukwa cha nkhalango pano akumvetsa chisoni. Anthu anatha kudula mitengoyi, ena popangira makala, pomwe ena kucheka matabwa kumene, zomwe zinapangisanso kuti nyama zakutchire zisowe malo okhala. Koma mudzi wa Likumbo mboma la Chiradzulu ndi chitsanzo chabwino kamba kuti unabzala mitengo mu phiri la Maravi
ndipo ukusamalira nkhalango yawo. Anthuwa anaganiza kuchitapo kanthu pofuna kuteteza mudzi wawo ku madzi ochokera mphiri omwe akanatha kuononga nyumba zawo. Mayi Ellen Makote akulongosola zambiri. Feti ndakuluakulu amene matiyang'anira mungati magulupu mafumu anakhazikitsa lamulo kuti mitengo ndi yathu matiziteteza osasapo moto komanso mayisamalira kamoto tono athamanga osha moto thamangiti kazimisiri komanso odula asapezeka makulowa moto kwadwa chiwisi kungopezeka ni mlandu ukulu. Ndipo anthu ena akupezerapo mwayi osaka nyama mu nkhalangoyi. Zinanga ndi Alex Musa imakhala muzi wali kuno nkhalangoyi ife timapindula ndi timapeza muzo kudya ngati masuku timaphamonso zinyama ngati kalulu agwape ni mbira. Izi zikuchitikanso m'boma la Tcholo komwe anthu a m'mudzi wa Mkwata akuchitanso chimodzimodzi posamala nkhalango ya Chilengedwe. Mfumu Mkwata ikulongosola. Ine bwana chinachitisa kuti nkhalango iyi nditengepo gawo kwambiri ndidakalowa chichepere chifukwa ine ufumu ndinazo zika 2008 koma nthawi imene ambuya ngakuyendesa ufumu nali mitengo ya nkhani moti mapireno asakayang'anira mmene kulili kumpoto kuja kunonso kumaoneka chimodzimodzi. Ndezi ndinakhala pasi ndinaona kuti popanda kuyikapo malamulo kapena kukhala ndi malo ena ache kuti titeteze kuti ana azizaona ndiye kuti sazaziwa kuti ana kuti dziko ikuyamba inali chonchi ineyo ndinakhala ndi chidwi ndikuyamba kukhala ni anthu nyusi muno ena madana nani mpaka nana zandipitirira kwa gugu chalo sanalikiro panandithandizira mwachi kunapezeka kuti nkhalangoyi kunapezeka kuti ndinawapeza alangizi aza nkhalango namatithandizira kubwera kuzayenda nawo m'mayire mmene. Alufeo Mwalukomo ndikatswiri pa nkhani za Chilengedwe ndipo akuti anthu ena atengerepo phunziro pa zomwe anthuwa akuchita. Ndi zinthu zonyadisa kwambiri kuti pali anthu ena muziko muno Malawi muno amene akutengapo udindo osamalira za Chilengedwe monga mwanenera za mizi imene yazungulira phiri la Malawi. Izi ndizotamandika ndizoti Malawi aliyense ayenera kutengapo phunziro ngati ena akwanisa kuzala mitengo ndi kuyiyang'anira kukula ndi kukhalaso yosiri. Takulandiraniso pamene tikupitirira ndi nkhani zathu mwatsatanetsatane madzulo ano kuno ku Times Television TTV. Bwalo la Magistrate ku Mzuzu lapeza anthu 12 amene amayendesa galimoto za taxi olakwa kamba kochita zionetsero popanda chilolezo. Bwalo la milandu lalamula madrayivala awa kupereka chindapusa cha 2500 kwa aliyense. Sabata yatha anthu ochita bizinesi za mataxi Mzuzu adachita zionetsero posakondwa ndi kuchepesedwa kwa chiwerengero cha anthu amene akuyenera kumanyamula ngati njira yopewa kufala kwa mliri wa COVID-19. Bwaloli lalamulanso kuti lamya ya m'manja ya mayi Irene Mvula Ailande atapezeka kuti amatenga zithunzi za polisi pa nthawi ya zionetserozi. Sam Kalimira ali ndi zambiri mlipotili. Oweruza Godfrey Nyirenda anamva kuchokera kwa oyimira boma a Inspector Lloyd Banda kuna kuti anthuwa kuphatikizapo mayi wina adauza anzawo kuti achite zionetsero potsutsana ndi ganizo la boma kuna kuti anthu okwera mgalimoto akhale ochepa ngati njira imodzi yolimbana ndi kufala kwa mliri wa COVID-19. Bwalo la milandu linamva kuna kuti anthuwa amatseka msewu wa M1 kuchokera pa malo okwera galimoto a Katoto ndipo apolisi anawagwira. Malingana ndi kakanema komwe kadajambulidwa kudzera mu foni ya mayi Irene Mvula, apolisi amagwira ntchito kumalo kumene kumachitika zionetserozi ndipo mayiyu anamveka mawu ake akunyoza apolisi omwe amagwira ntchito yawo. Anthu onsewa anapatsa mlandu wonena kuti amafuna kutsatsa chisokonezo ndipo mlanduwu anawuvomera. Koma noyimira boma Banda anapempha bwalo la milandu wina kuti lipereke chigamulo chokhwima ponena kuti zomwe adachita anthuwa zopereka chiopsezo osati kwa apolisi wokha komanso ku mtundu wa Malawi. Iwo anapempha kunena kuti bwalo la milandu liganizire
chigamulo maka pa lamya ya m'manja yomwe amajambulira apolisi zinthu zimene kuti zitakuthandizira kuna kuti anthu ena atekepo phunziro. Ndipo bwalo la milandu linagwirizana ndi oyimira boma ponena kuti anthuwa adachita zinthu zoti zosavomerezeka mdziko. Iwo kenaka analamula kuna kuti anthuwa aliyense apereke 2,500 ndipo ngati satero akakhale ku ndende kwa miyezi iwiri ndi theka. Lamya yomwe bwalo la milandu linagamula kunena kuti ipite ku boma ayipititsa ku polisi ya Mzuzu yomwe adzikagwiritsira ntchito za boma. Pakadali pano anthuwa apereka chindapusa cha ndalamazi ndipo awatulutsa. Amene angomusankha kumene ngati mkulu woona zoyendesa zinthu ku nthambi ya polisi mdziko muno Amerine Yolam wapempha apolisi mdziko muno kuti azigwira ntchito ngati banja limodzi. Iwo amayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene apolisi ochokera mu dera la Kuzambwe chigawo chapakati adakonza mwambo wosazikana nawo pa udindo wawo umene adali mkulu wa chigawochi. Ayolamu afotokoza. Utenga wanga ndionena kuti tinasiya zinthu zambiri zina tinaziyamba zimene taziyamba zili zabwinozo. Pempho langa ndiloti azipitirize chifukwa zimenezo zithandizira polisi kuti ipite patsogolo. Komanso ine mmene ndikupita ndife kadali mu polisi momuno ndizongofuna tigwiranebe manja tikamauzana kuti apate tipange chonchi apate tipange chonchi zimakhala ndi cholinga. Tiyeni tipite limodzi tipite patsogolo. Ndikudziwa ngati anthu tili ndi zofoka komanso zotilimbikitsa ngati gulu timachita zotilimbikitsa zathuzo timathandizira ena kuzofoka zawo iwo samatithandizira ife kuzofoka zathu. Ndiye tigwirebe chimodzimodzi ngati timu imene ili ndi anthu osiyanasiyana okonda zosiyanasiyana koma cholinga chake ndi chimodzi chobweretsa chothetsa umbanda ndi umvava Malawi kuti Malawi chitetezo chipitirire komanso ufulu umene anthu akudyerera kuti upite patsogolo. Ndipo dziko la Malawi lili pa chiopsezo choyimisidwa ndi bodi yoona za migodi ya Extractive Industries Transparency Initiative chifukwa chosapereka ripoti pa nkhani zake za migodi. Izi zachitika pamene dziko lino latumiza ripoti lake lapachaka lokhuza migodi ku Oslo mdziko la Norway kumene akuluakulu a bodi akuchita zokambirana koma ripotili sinasayinidwe ndi mabungwe amene saboma mmene zimayenera kukhalira. Rebecca Chimjeka walemba ripoti limene wawerenga ndi Fale Banda. Mneneri wa ku Treasury a Williams Banda auza Malawi News kuti ripoti ili lidamalizidwa koma kuti silidavomerezedwe ndi amabungwe. Monga mwa malamulo a Aid Global, boma, makampani komanso mabungwe omwe saboma akuyenera kufufuza komanso kuvomereza ripoti ili lisanaperekedwe ku Aid Board. Ripoti ili linayenera kuperekedwa pasanafike pa 31 Disemba chaka cha 2020. Pakadali pano wapampando woona za bungwe la zachilengedwe mdziko muno Akosa Munthali achenjeza kuti dziko la Malawi lili pa chiopsezo ochotsedwa pa mndandanda wa maiko opanga nawo za migodi ngati lipereke ripoti limene sinavomerezedwe ndi amabungwe. Anati ngati dziko la Malawi likanike kukumana ndi amabungwe kuti aonenso ndi kufufuza bwino za ripoti ili zionetsa kuti dzikoli silikufuna kutenga udindo pa ntchito zake za migodi komanso zionetsa kuti palibe ulamuliro wabwino pa nkhani iyi. Mu chaka cha 2020 amabungwe anakana kufufuza komanso kuvomereza ripoti ponena kuti iwo amafunitsitsa bungwe la ACB likufunika lifufuze bwinobwino akuluakulu ogwira ntchito za migodi komanso kufufuza bwino za yemwe akuchita ntchito ya migodi m'boma la Chitipa. Aid Board inapereka miyezi 18 ku dziko la Malawi kufikira pa 27 August chaka cha 2020 kuti likwaniritse zofunikira zonse zokhudzana ndi migodi apo ayi lichotsedwa pa mndandanda wa maiko opanga ntchito za migodi dziko lapansi. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yace. Maiko a United States ndi United Kingdom apempha dziko lino kuti lisankhe atsogoleri ku nthambi za Anti-Corruption Bureau komanso Financial Intelligence Authority.
unduna wa zamalimidwe wati chiwerengero cha manja amene agula fetereza otsika mtengo chaka chino tsopano chili pa 3.3 miliyoni. Ndipo mulipoti lathu lapadera Thomas Kachere abweretsa poyera ndondomeko zabwino zobwezeretsa chilengedwe zimene anthu am'maboma la Madzulo ndi Thyolo akutsatira. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi, khalani motalikana ndi anzanu, komanso valani maski nthawi zonse kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndine Wonder Msisya ndikufunirani usiku wopambana. Pitirirani kuonera Times Television TTV mwakoma nonse.